kita makan lalaban ya. Ini ada daun pepaya. Ngiler kan sama sambal terasi dadak bakar. Ini tuh ciri khas dari Garut terasinya. Untuk resepnya kalian bisa nonton di YouTube Yusanin. Aku pernah bikin untuk resepnya, gampang banget tuh. Medok pisan tarasinanya. Batang pepaya sama sambal terasi. Bismillah. Petai ngora. Jengkol dadakan dari kebun, ada cangkangnya juga. Lenca sama daun lenca pakai sambal terasi. Ini daun kencur. Cengek sama daunnya. Daun cengek. Pare atau paria.
Cara pakai sambal terasi. Ada sedikit pahit. Terong muda. Goreng ikan mas pakai sambal.